Hello friends, pini ke video abangke lake karpu, pangolin pu ta pu. Darleng alam pen ke karpu lo, lahelo karpu lo jo. Nanglitum aphan nangpaklangji. Lahelo lake aphu parki lo bote chethui phit titi lo. Kere meme lake talip kador dolo. Ne hek lang den te. Ya, ju un-edet, un-edet. Wah, oh, tangpi. Ju lake aphu lo jo di, nang chidip he. Tangpik lo jo, un-e ma ho, chingpuno, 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 chingpuno. De, de. Oh, wah, un-e. Chingkino pik la nang katherak lo ban la. Je lason na ja je, je lang tha. Pu nang lang tha je. Ke-ot athai te do. Akrok ason lo lake di. Lake. Mepik apa ya. Yo, football ason ta nang nang. Arum bikok lo pute, pute kong phit lo pute lake, kong long phit pu ya. Mehang jongsi papholo te lake. Ipo. Hot, ini thanta koreng. Ya, ya. Yo. Thaklong lo ma, friends atum. Lason pita ne kanak atum aphan nangpaklang lo. Channel ta subscribe ne dei ha. Like, comment ta pine dei. Lahelo jo. Yo, yo, kakong long lo dei yo. Sana ya. Yo. Yo, sana ya, yo, thaklong lo. Yo, la gai la. Yo, la mehang lo jo. Ne ha. Chidip lo ba ya lo la mehang si. Pancholo don atum kardom dei.